បាទសូមអរគុណសម្រាប់ការស្ដាប់របស់អ្នកទាំងអស់គ្នាសូមគោរពមកកាន់ឆានែលសេតិវឡុកសាជាថ្មីជាមួយនឹងការបង្រៀនភាសាជប៉ុនផងដែរដោយឡែកនៅក្នុងថ្ងៃនេះផេកបស់ខ្ញុំក៏នៅតែលើកបន្តការលើកយកវិជ្ជាករជប៉ុនមកបង្រៀនរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាដោយសពមួយដងដដែលដោយថ្ងៃនេះយើងលើកយកវិជ្ជាករថ្មីទៀតដែរមកបង្រៀននៅទាំងអស់គ្នាហើយវិជ្ជាករមួយចំនួនដែលរៀនពីកម្រិតដំបូងដល់កម្រិតមធ្យមនៅខ្ញុំបានបង្រៀននៅ
គឺយើងនៅតែធ្វើការបន្តបង្រៀនទៅកាន់អ្នកទាំងអស់គ្នាជារៀងរាល់សប្តាហ៍ផងដែរអញ្ចឹងបើសិនបើអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលទើបតែមើលវីដេអូនេះថ្មីហើយចង់រៀនភាសាជប៉ុនឬក៏មានកម្រិតចង់រៀនភាសាជប៉ុនពីកម្រិតដំបូងដល់កម្រិតមធ្យមហ្នឹងមិនថាទៅលើការផុសពាក្យមិនថាទៅលើការផុសការពន្យល់វេយ្យាករណ៍ក៏ដូចជាការបង្រៀនខាន់ជីក៏ដូចជាការបង្រៀនឲ្យទៅទៅតាមភាសាជប៉ុនពីកម្រិតដំបូងរហូតដល់កម្រិតមធ្យមនោះអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំភ្លេចចូលទៅកាន់ Channel YouTube របស់ខ្ញុំដោយវាពាក្យថា setahivlogs ឬក៏ Facebook Page របស់ខ្ញុំដែលមានឈ្មោះថាSethai blogger ហើយកុំភ្លេចជួយ subscribe ម្នាក់មួយផងដើម្បីទទួលបានវីដេអូថ្មីៗហើយខ្ញុំក៏បានដាក់ link នៅខាងក្រោមវីដេអូនេះផងដែរអញ្ចឹងបើសិនបើអ្នកទាំងអស់គ្នាចូលចិត្តក៏ដូចជាចង់រៀនភាសាជប៉ុនបន្ថែមកុំភ្លេចចូលទៅ subscribe ម្នាក់មួយផងណាដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលយូរថ្ងៃនេះគឺយើងចូលទៅកាន់មេរៀនថ្មីរបស់យើងតែម្ដងបាទថ្ងៃនេះដូចយើងបាននិយាយពីខាងដើមអញ្ចឹងមេរៀនថ្មីរបស់យើងគឺយើងរៀនអំពីទម្រង់វេយ្យាករណ៍មួយថ្មីហើយដល់យើងលើកយកការបង្រៀនវេយ្យាករណ៍រយៈពេលមួយសប្តាហ៍2ឬទៅ3វេយ្យាករណ៍តអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលភាគច្រើនវេយ្យាករណ៍ដែលខ្ញុំលើកមកបង្រៀននេះគឺជាវេយ្យាករណ៍ដែលមានកម្រិតមធ្យមមានថាកម្រិតមធ្យមដំបូងដែលអ្នកដែលភាគច្រើនពួកគាត់មកនៅជប៉ុនហើយអាសាឬមេគាត់និយាយវេយ្យាករណ៍នឹងមកហើយអត់ដឹងថាតើវាមានន័យបែបណាជាពិសេសអ្នកដែលទៅបង្រៀនជប៉ុនដំបូងនៅក្នុងមានអនុអីហ្នឹងអាសាឬគ្រូនិយាយជំនឿជប៉ុននិយាយប៉ុន្តែអត់ដឹងមានន័យបែបណាហ្នឹងខ្ញុំលើកយកវេយ្យាករណ៍ដែលភាគច្រើនជាទូទៅប្រើនៅក្នុងជីវភាពប្រចាំថ្ងៃសម្រាប់អ្នកដែលមានបំណងរៀនជប៉ុនថាមកចង់ធ្វើការឬក៏អ្នកដែលរៀនជប៉ុនចង់ឲ្យចេះច្រើនប៉ុន្តែអត់ច្បាស់លើចំណុចហ្នឹងខ្ញុំបានលើកយកវេយ្យាករណ៍ទាំងអស់ហ្នឹងមកបរិណោះគ្នាតាមលំដាប់លំដោយពីកម្រិតមធ្យមទៅដល់កម្រិតខ្ពស់បែបនេះហើយបើសិនបើអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលទៅប្រជុំមួយវេយ្យាករណ៍នេះថាកម្រិតវេយ្យាករណ៍នេះរៀងខ្ពស់ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចទៅមើលនៅក្នុង YouTube របស់ខ្ញុំមានវេយ្យាករណ៍ជាច្រើនដែលខ្ញុំបរិញ្ញាបត្រពីកម្រិតដំបូងមកដល់ថ្ងៃនេះគឺច្រើនមែនទែនហើយអញ្ចឹងថ្ងៃនេះយើងលើកយកវេយ្យាករណ៍មួយថ្មីដែលមានជាភាសាជប៉ុនថាតម្រងវេយ្យាករណ៍ verb te ណាតម្រងてほしいតម្រង verb てほしいដែលមានន័យជាភាសាខ្មែរថាចង់ឲ្យធ្វើអ្វីមួយកន្លែងនេះខ្ញុំគ្រាន់តែបកស្រាយតែតាមពិតនៃបើវាពេញថាចង់ឲ្យគេធ្វើអីមួយឲ្យយើងឧទាហរណ៍ថាយើងចង់ឲ្យតកែហ្នឹងបើកប្រាក់ខែឲ្យយើងយើងចង់ឲ្យតកែហ្នឹងថែម៉ោងឲ្យយើងយើងចង់ធ្វើការថែម៉ោងហើយយើងចង់អីយើងចង់អីយើងចង់ឲ្យនរណាម្នាក់ធ្វើអាសកម្មភាពនេះឲ្យយើងអញ្ចឹងគឺយើងប្រើជាមួយនឹងតម្រងកិរិយាសព្ទ verb てほしいてほしいほしいដែលយើងពាក្យពាក្យនេះយើងប្រើតាមចង់បានដល់ពេលតិនេះកិរិយាសព្ទអញ្ចឹងយើងចង់បានកិរិយាសព្ទហ្នឹងអញ្ចឹងមានន័យថាម៉េចមានន័យថាចង់ឲ្យគេធ្វើសកម្មភាពអ្វីមួយមកឲ្យយើងយើងខ្លីចង់ឲ្យនរណាម្នាក់ធ្វើអ្វីមួយឲ្យយើងណាអញ្ចឹងតម្រង verb てほしいគឺចាំបាច់មែនតើចំពោះអ្នកដែលរៀនភាសាជប៉ុនវាអាចទៅថាយើងជិះតាក់ស៊ីហើយយើងចង់ឲ្យគេបើកទៅដល់កន្លែងនេះទៅថាខ្ញុំចង់ឲ្យណាជូនខ្ញុំទៅដល់នេះខ្ញុំចង់ឲ្យជូនទៅដល់នេះខ្ញុំចង់ឲ្យជូនទៅដល់នេះចង់ឲ្យគេជូនយើងទៅដល់ណាចង់ឲ្យគេធ្វើអីចង់គេធ្វើអីធ្វើអីហ្នឹងគឺនៅក្នុងភាសាជប៉ុនគឺយើងរៀននៅក្នុងថ្ងៃហ្នឹងតែម្ដងឥឡូវដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលយូរយើងចូលទៅមើលរបៀបភ្ជាប់របស់វាគឺយើងប្រើជាមួយនឹងកិរិយាសព្ទ verb នេះគឺកិរិយាសព្ទណាគេយកសំរាប់សំរាប់ជប៉ុនមានគេយកសំក្រុម1ក្រុម2ក្រុម3ហ្នឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាបានយល់ហើយគេយកសាបបំបាយទៅជាទម្រង់ទេហើយបូកជាមួយនឹងហូស៊ីដែលមានន័យថាចង់ឲ្យនរណាម្នាក់ធ្វើអ្វីមួយមកឲ្យយើងទន់មកឡើយអ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងចាប់ពីថ្ងៃនេះតទៅអ្នកទាំងអស់គ្នាធ្លាប់ឮភាសាជប៉ុននៅគេនិយាយទម្រង់ verb ទេហូស៊ីដល់ថាអូយទេហូស៊ីខៃទេហូស៊ីហើយចង់ឲ្យនរឯងត្រឡប់ទៅទេវិញចង់ឲ្យនរឯងមកចង់ឲ្យនរឯងទៅនេះចង់ឲ្យនរឯងទៅនោះចង់ឲ្យមកដើរលេងជាមួយគ្នាចង់នៅជាមួយគ្នាអីហ្នឹងគឺទម្រង់ verb ទេហូស៊ីនឹងឯងទន់មកអ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងតម្រង verb ទេហូស៊ីមានន័យថាមិនមែនខ្លួនយើងនេះគឺយើងចង់ឲ្យនរណាម្នាក់ធ្វើអ្វីមួយឲ្យយើងវាខុសពីតម្រង tay ដែលយើងរៀនកាលពីមុនណាណាតម្រង tay មានន័យថាយើងចង់ញ៉ាំបាយយើងអីគឺយើងខ្លួនយើងយើងចង់ធ្វើអីអានេះយើងចង់ដែរតែចង់ឲ្យគេធ្វើមកឲ្យយើងទន់បានទេកន្លែងហ្នឹង verb ទេហូស៊ីមានន័យថាយើងចង់ឲ្យដៃគូរបស់យើងធ្វើអីមួយឲ្យយើងបន្តថាតម្រង tay ខ្ញុំចង់រៀបការមួយនាក់តែដល់ពេលតម្រង verb ទេហូស៊ីបើយើងនិយាយឡើយហ្នឹងមិនមែនខ្ញុំចង់ទេខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នករៀបការជាមួយខ្ញុំអញ្ចឹងអ្នកណានៅធ្វើសកម្មភាពគឺដៃគូរបស់យើងទន់ណាអញ្ចឹង verb ទេហូស៊ីយើងចង់ឲ្យដៃគូរបស់យើងធ្វើសកម្មភាពអ្វីមួយមកឲ្យយើងទន់បាន verb ទេហូស៊ីចង់ឲ្យអ្នកណាម្នាក់ធ្វើអ្វីមួយមកឲ្យយើង verb ទេហូស៊ីគឺមានន័យបែបហ្នឹងអញ្ចឹងរៀបចំរបស់វាគឺបង្ហាញទៅជាតម្រងទេហើយបូកជាមួយនឹងហូស៊ីទន់បានណាអញ្ចឹងដើម្បីអ្នកនាងដឹងថាស្អីទៅជាតម្រងទេយើងចូលទៅកាន់ការបង្ហាញតម្រងទាំងអស់គ្នានៅក្នុងភាសាជប៉ុនដូចខ្ញុំបានវាអ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងគឺយើងមានកិរិយាសព្ទក្រុម1ក្រុម2និងក្រុម3ឥឡូវខ្ញុំសូមលើកយកការបំបាយកិរិយាសព្ទទៅជាទម្រង់តិនៅក្នុងក្រុម1ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាបានយល់សិនថាការបំបាយទៅជាទម្រង់តិបែបណា
hay là việc này cao bằng bài kể ra sắp này phong đáy trong bàn lược cho là đoàn này không mê riêng mùi mùi chúng ta bằng bài này chẳng là không mê riêng này có nơi từ lược mà đáy tại khi ông xung tụ tụ tập vào các bằng bài ta chưa tùm rộng tệ nơi khi kể ra sắp không thì mùi riêng xa nhằm bằng tịch thì mùi dân thở quạt sống cố tam chu này ở xó này Kanaro kể ra sắp nát đây bật chọc tất đoàn ảnh sổ ị nửa mộng mát ảnh sổ chị nửa mộng mát ảnh sổ rị nửa mộng mát ủ tờ hóa nửa sổ ị bẹp nát cứ ủ tờ khai mạc kênh ảnh sổ ị nửa mộng mát ảnh sổ chị mà chi mát kênh ảnh sổ chị nửa mộng mát sku ri mát kênh ảnh sổ rị nửa mộng mát Nhưng rô kể ra sắp nát đây miền ảnh sổ ị ảnh sổ chị rư có ảnh sổ rị nửa mộng mát dương bổng bái tớ chi sai sư tệ chi sai sư tệ miền này thà lộp bị thấm năng ạ lục ị nâng mà lục trị nâng mà lục rị nâng mà nâng đã chi thay sự tệ ủ tờ hỏi nha kể ra sao đây phải chọn tờ đài ở sau ị trị rị hay phần bài tờ chi thay sự tệ đẹp ná dân chủ tờ mơ bị mùi ủ tờ hỏi bị ở sau ị khai mà đây phải thật tính nút tờ chí khát tệ khai mà tờ chí khát tệ khơi nhưng lục ị hay mà cho sò tất cả hệ bộ chi thay sự tệ dân tờ chí khát tệ mà xin mà tờ chí mặt tệ sku rì mà tờ chí sku tệ đoàn bà này ị trị rị phần bài tờ chí thay sự tệ ủ tờ hỏi khai mà tờ chí khát tệ Machima tờ chìa mặt tệ, skrima tờ chìa skut tệ. Và tốt một tiếng, rô kê giá sắp nà nơ mộng ả xó mà miền ả xó ni bị mị. Ni bị mị dư một bài tờ ưn đệ. Ni bị mị một bài tờ ưn đệ ổ đó biệt thá. Cinema, ả xô bì mát, rồi gọi dùng mì mát. Cinema prae tờ slap, ả xô bì mát prae tờ đá lên. Dùng mì mát prae tờ ản chẳng ổ đó. Cinema tờ chìa xin đệ khuyên lục. Lục nị thẩm mạng đi cháu, thì bốc một ưn đệ tờ chìa xin đệ. Asu bima tờ chi ason de, yu bima tờ chi yon de. Toàn ban lại nâng tờ ngọc ní. Tốt một tiếng aso lua aso na nâng mục aso ma để mẹ aso khi yu một bài tờ i hai nâng tệ. Ủa thó biệt thạc kakimas tờ chi khai tệ. Kakimas tờ chi khai tệ khi aso khi nâng ma lục khi em ma cho aso ca hai i tệ. Chẳng tờ chi khai tệ. E gi aso gi một bài tờ i đệ. Chẳng ủa thó aso gi mẹ đi kia ô yô gi mas ô yô gi ma tờ chi ô yoi đệ. Ô yoi đệ. Lục aso gi em ma cho aso ô hai yô chẳng ô yoi đệ. Tôi mà tiên krom kể giả sắp krom tìm mùi nà đầy mẹ xó simas nhưng bảo vệ tờ chí stê ủ thó hana simas tờ chí hana stê khá simas tờ chí khá stê ấy chế đàm chân tờ sở rốt mô bình kể giả sắp tầng ổ nâng bùng bái tờ chí tùm rộng tê hay bốc mùi nâng hậu xì ủ thó thật khai mà stinh chẳng ở kì tinh ấy ở dương ủ thó nhung chóng bán tổ cơ ta chẳng ở đánh tinh tổ cơ ta ở chân khát tê hậu xì mà chăm mà chí mát tờ chí mát tê sku rì mát tờ sku tê hậu xì chẳng ở thuở một hộp ao vậy chân tờ cinema đi slap chẳng được phê xin đều xí mà anh thôi nhá cho anh ấy slap ở bán để anh chẳng hạn anh có miền được không này được đàn sau đó một vấn kê giá sắp bùng bái từ chiếc tùm đồng tệ này kê giá sắp công thì mỗi bộ phần hô sĩ cứ dùng miền bản này ý chỉ rỉ bài chỉ sai sự tế ni bị mỹ bùng bái từ ưng đế khi bùng bái từ ý tế khi bùng bái từ ý đế hay năng xin mát bài từ chế sĩ tệ năng cao bùng bái kê giá sắp công thì mùi hả lấy dân châu tôi mơ ca bùng bái kê giá sắp công thì bì bình mặt đó kể giả sắp krom tí bí cứ chứ krom đại sưu trên kê nó không cao bằng bài kể giả sắp rô kể giả sắp thằng ọ ủa thó kể giả sắp krom tí bí áo thật kể giả sắp krom tí bí lúc mà cháu bốc tệ vô tay mà đòn ủa thó bị okimas tờ chí okite tabimas tờ chí tabite tuần bán kể giả sắp krom tí bí cứ sưu mình tên cứ lúc mà cháu bốc tệ vô tay mà đòn nó mới bảo bản nó không cao bằng bài kể giả sắp ấy mình chẳng ủa thó okimas tờ chí okite tabimas tờ chí tabite ủa thó dương thường hôm với người ta sẽ dương nhằm hôm với dương nhá Tabitehosides nó chọn anh nhám chọn anh nhám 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 lại cái đạn trắng á toàn bán đấy nè hai kể giả sắp chrome thì bay có đôi khi đá đôi từ chrome thì pi để sưu na cứ bấm bài lục từ ma cháo bột tệ vô tầm đòn thôi xin master chia tệ khi master chia khi tệ toàn bán đấy những kể giả sắp chrome thì pi miền bắc lục ma cháo bột tệ vô tầm đòn kể giả sắp chrome thì bay lục ma cháo bột tệ vô tầm đòn được nhiều thôi xin master chia tệ thôi kể con xin master kể con tệ bên kia xin master bên kia tệ hai khi master chia khi tệ chẳng là ca bằng bài kể giả sắp krom môi nâng krom pí lúc mà cháu bột tệ vô thèm đòn chẳng nãy krom tí môi riêng xăm nhằm bình tích kỳ dân thờ bằng bài tam bị bỏ viết rồi có bị chụp bị môi môi này ca dòng côn bạp này chẳng này tặng ọc nha riêng bài dù dù tới khuyên tạ đá cứ chạm bán hay cũng mẹ rõm thao bằng bài ấy sao chụp bốn cứ tạ đá thì chẳng ca bằng bài kể giả sắp krom môi krom pí krom bấy khiến bàm dù nâng ọc nha hơi tạ lọc mà vinh thằng này với chứ có rồi bỏ dưỡng riêng đồng pi tùm rốn vượt tệ hồ xì đầm miền này thái dương trăng ai nào mình thơ vậy mỗi màu dương dương trăng ai đại cù là màu dương thơ vậy màu dương u thoa dương trăng ai mặt đại dương tình ai ở dương nhưng trăng ai mặt phía dương tình ai ở dương trăng ai sang xa dương thơ ai ở dương chân thức cứ dương prao tầm rộng vượt tệ hồ xì đại miền cao bằng bài kia sắp tới chưa tầm rộng tệ hay bốn chục mũi năng hồ xì chẳng khi ông vô lòng pi lòng pi bằng bài kia sắp cầm mũi cầm pi cầm bay được ông hái đầm bay ở chỗ bằng pi cao prao tầm rộng với chỗ con vượt tệ hồ xì đại miền này thái trăng ai nào mình thơ vậy màu dương nít dương chỗ tầm mưa bây giờ thì họ tầm ngọc này chẳng nơi tiên đấy khi mình biểu thì họ bay ở nhà tầm ngọc nít
hay khi mình ăn được đó, hay mũi mũi hay khi mình bỏ prai được đó, hay ok. Ta lấy những chỗ tập dụng thì mũi. Isogashi toki, nè sao toki nè. Isogashi toki, chotto otesudatte hoshi, chotto otesudatte hoshi desu. Chẳng cần là tập dụng te hoshi, nhưng thở vào cho mũi đáy nó cú sớm á. Otesudatte hoshi desu, otesudatte hoshi desu. Còn bạn lại nâng. Isogashi toki, chotto otesudatte hoshi desu. Còn bạn. Nói về hai, cái này là isogashi, mình này thả rổ vô, tổ kỵ này bèl, chẳng bèl đã rổ vô, cho tổ này bẩn tịch. Tị sử đạt tế này màu biểu tị sử đại mà xin lấy thả, chọn, chùi, chùi này, chùi đọc về những tị sử đạt tế mình này thả, chùi đọc về hô sĩ chọn, để xin tổng bóng khu sọm này chẳng. Isogashi tổ kỵ, cho tổ tị sử đạt tế hô sĩ đấy, cho tổ tị sử đạt tế hô sĩ đấy, chẳng mình này thả mấy, nói về được khiêm rổ vô là khiêm cho này anh chùi bẩn tịch. Chẳng lấy nắng ấy, tị sử đạo này chùi đọc về tị sử đạt tế hô sĩ chọn ở chùi, chẳng. Isogashi toki, chotto tesudatte hoshii desu. Nếu bây giờ khiêm rồi vua là khiêm cho là anh chui một tên. Toàn bàn lại nâng ấy. Trong biểu tìm mối cơ miền này bạp nâng. Tiếng cho tầm mơ bây giờ tìm bí. Bây giờ tìm bí. Konbini e itara obento o katte hoshii desu. Konbini e itara obento o katte hoshii desu. Konbini e itara obento o katte hoshii desu. Trong bên đây thầm ấy. Konbini ni cứ mạt. Mạt này Japon nó ở thật sven được có family ở trên đám nâng mạt này. Mát combini nâng itara ni tụm rong tạp sân ba chẳng sân ba nâng tơ mát á ubento ni cứ bài bọp nha ubento bài bọp khát tế ni mọc biệt là khai mát tình nhưng ta chỉ khát tế tính hồ sĩ chẳng mê ta chọn ngòi chẳng bà sân ba nâng combini itara ubento khát tế hồ sĩ đẹp chẳng bà sân ba nâng tơ mát rồi có tơ combini á nhóm cho nâng tính bài bọp ở nhóm phong thường cái này nâng ấy dân dân bằng kì hồi thơ với mỗi mọi dường cứ ơi nâng tính bài bọp nó ở nhóm phong ơ bằng tính bài tính phong vậy sân bật tơ mát á, lệ cận ảnh chẳng á toàn bàn lệ nâng Konbini itara obento katte hoshii desu sân bật anh tơ mát nhóm cho anh chui tinh bài bọc vào nhóm phòng và tốt mà thiết bà dục tì bấy Moshi chikan ga atara asobi ni kite hoshii desu Moshi chikan ga atara asobi ni kite hoshii desu Moshi tara ni bà sân bà nè chikan ni pêl bà sân bà miên pêl asobi ni lên đọc bê kite ni mọc chẳng mọc lên nhé mọc lên nhé chẳng mô xì chì càng gà tà ra à sô bì nì kì tê hô xì đếc nhưng bà sân bà nà anh miên bê là nhóm chàng hà nà anh mò lên khi nhóm bà hòn chẳng bà sân bà nà anh miên bê là nì miên bê nhóm tình tình xê bê nè bà sân bà nà anh miên bê là khi nhóm chàng hà nà anh mò lên nhóm bà hòn chẳng mô xì chì càng gà tà ra à sô bì nì kì tê hô xì đếc bà sân bà nà anh miên bê là khi nhóm chàng hà nà anh mò lên nhóm bà hòn chẳng hà nà anh khơi nhỏ sao lưng lưng nên nhóm đạt lại nì cứ mình đây nhóm bà nà anh cái này cứ bịa bỏ viết kể giả sạp hay giữa ban bằng bài Twitter chia tùm rộng tệ bộ cho mùi nâng vô hô xì là miền này thá chào anh nằm nét thơ với môi mọi dường nâng ai mà khiêm đoạn nâng sẵn kết mớ cái này đi nâng chẳng bởi dụ tì hoa ní mình mẹ nói nâng nâng chạp bởi dụ và nâng tế còn nâng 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 đăng thá cao bằng bài kê giả sạp tới chia tùm rộng tệ hay bộ cho mùi nâng hô xì cứ dương pra bẹp nâng vì pra cho mùi nâng đẹp sẵn kào gồm sàm bẹp nâng nâng chẳng nâng nâng bằng mơ bị tổ ní hái complete bậc cao bởi dụ ông pi tùm rộng tệ hô xì ở khiêm phong là miền này thá chào anh nằm nét thơ với môi dường chắc khiêm anh đoàn tiết tì mũi isogashi toki chotto tesudatte hoshi desu Isogashi toki, chotto tesudatte hoshii desu. Konbini itara, obento o katte hoshii desu. Moshi chikan ga attara, asobi ni kite hoshii desu. Chẳng bay biểu nâng toàn bán nè nè. Chẳng dừng cho tôi mơ biểu thì họ tham tiết bay bì lờ nâng tham tiết nè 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 rất thế. Dù là chú bàm phí ca, bà bà tùm rong bì chung mùi nè. Đặc biểu tìm mùi. Kono kusuri wa ichinichi sankai nonde hoshii desu. Kono kusuri wa ichinichi sankai nonde hoshii desu. この薬は1日3回飲んでほしいです。ចាំមានថាម៉េចこの薬ថ្នាំនេះ1日1ថ្ងៃ3回នេះ3ដង飲んでនេះផឹកឬក៏លេបដូចចឹងហូស៊ីចង់ឲ្យលេបចឹងこの薬は1日3回飲んでほしいです。ថ្នាំនេះខ្ញុំចង់ឲ្យឯងលេបក្នុង1ថ្ងៃ3ដងអាហ្នឹងពេលដែលយើងទៅប៉ែតអីប៉ែតគេនិយាយថាថ្នាំហ្នឹងលេបមួយថ្ងៃ3ដងក្រោយបាយពេលបាយហើយពេលព្រឹកក្រោយបាយថ្ងៃក្រោយបាយល្ងាចអីចឹងទៅចឹងこの薬は1日3回飲んでほしいです。ចឹងឆ្នាំនេះខ្ញុំចង់ឲ្យឯងលេបក្នុង1ថ្ងៃ3ពេលលេប3ដងព្រឹកថ្ងៃល្ងាចអីចឹងទៅ។ទាន់បានឡើងប្រយោគទី1ហ្នឹងតែយើងចូលទៅមើលប្រយោគទី2ទី2結果が良くないからもっと勉強してほしい。結果が良くないからもっと勉強してほしい。ទាន់បានឡើងហ្នឹងប្រយោគទី1នេះនិយាយទៅតាមគ្រូពេទ្យគាត់និយាយមកកាន់យើងចង់ឲ្យយើងលេបឆ្នាំមួយថ្ងៃម្ដងម្ដងរបស់ប្រយោគទី2នេះនិយាយអំពីគ្រូគាត់និយាយទៅកាន់សិស្សវិញ។ខេកានេះលទ្ធផលប្រឡងលទ្ធផលសិក្សាអញ្ចឹងជាដើមយកគណៃនេះมันល្អខរៈដោយសារតែទៅពេលមុតតុនេះថែមទៀតបេងខ្យូស្ទេនេះរៀនហូស៊ីនេះចង់អញ្ចឹងមានន័យថាម៉េច
đòi xa tên là tập hồ vì mình sẽ lo nâng hai khi em cho anh ấy nâng không riêng và thay em biết thật mà đòi xa tên là tập hồ này cao và lo một anh ấy lo ấy chân em cho anh không riêng và thay em biết là tập hồ này em sẽ có bấy do chân không riêng và thay em biết tại cảm ơn lại nhớ khách cả gó dù cứ này cả đó một tổ bên chỗ stay hồ xì đấy khách cả gó dù cứ này cả đó một tổ bên chỗ stay hồ xì đấy đòi xa tên là tập hồ này cao và lo một anh ấy em sẽ lo thế chân em cho anh ấy không riêng chân em thay em biết ấy dần tật và dù tìm bì nhé riêng cho tất cả bây giờ tìm bẫy Sigoto ga taihen desu ga motto kanbatte hoshii desu Sigoto ga taihen desu ga motto kanbatte hoshii desu chẳng mà đây thầm mấy Sigoto ni ka nghi taihen ni lộng bạ desu ga ni bằng tài ka nghi nó nhóm đang thao việc bá ai bằng tài motto ni thay em tiết kanbatte ni khom prang hoshii chọn chẳng lấy chọn là anh khom prang của thay em tiết chẳng Sigoto ga taihen desu ga motto kanbatte hoshii desu ca nghe nó nhầm đăng thằng việt làm bá ấy bằng tay nhầm cho nãy nó không bằng thay tiết không bằng gì đăng tiết tư việt làm bá thì không bằng tư chẳng đôi nhầm bạn bây giờ chẳng ở so lưng lưng này nhé nhầm cho nãy đăng thá cứ dương một bài tới chơi tầm rồng tệ nãy kia sa pi tầm rồng mát tới chơi tầm rồng tệ hai đặc khiêm an làm đăng tiết konoku siriwa ichinichi sankai nonde hoshii desu kekka ga yokunai kara motto benkyou shite hoshii desu sigoto ga taihen desu ga motto kanbatte hoshii desu chẳng tuần bàn từng học nên bây giờ thì họ bây giờ từng học cứ miền cả mũi bây giờ miền thì mũi isogashi toki chotto tesudatte hoshii desu konbini ittara ubento o katte hoshii desu moshi chikan ga attara asobi ni kite hoshii desu to motte kono kusuri wa ichinichi sankai nonde hoshii desu kekka ga yokunai kara motto benkyou shite hoshii desu sigoto ga taihen desu ga motto kanbatte hoshii desu chẳng bây giờ thì họ bỏ dưới miền và mùi nắng mà để tỏ cái vô làm pi là biệt này cả para para tầm rộng bị cho con mùi nắng đang vô làm pi là biệt bạc cát bây giờ cái bên này khiêm miền cả bạc cát bây giờ sang tận nhiều này tỏ cái tham tiết ở bên đó cái rất tự do cho bạn pi cả para para tầm rộng mùi này là dân châu tầm mơ bây giờ sang tận nhiều là bỏ dưới tỏ cái bây giờ sát khai bạc bỏ dưới tầm rộng sang tận nhiều mùi này dương miền lục é đang lục bí lục é quật bằng lục bì nè cả na dương trong cái này mà thôi mỗi mình thấy dương bằng tất cả kì chẳng lục é quật bằng tất cả bì hay nó không đấy cái này đem miền ở so lương lương cái đôi chị ở so nếu nhom cho nó thì nít chắc bị yộc mùi nặng đại chị bị yộc khay khay đại chụp con kẻ sàn dễ chịu tu tơ chẳng nhom cả ông pi bền bây giờ con nó nữa nít hay nhom còn miền bị yộc bị đại son thì nít đại chị tu tơ chẳng chịu chụp con là sa prà nữa mọi người đó nít chạm tình tình phòng đài ta hả lời của mọi khách bé dương châu tầm bị yộc son thì bây giờ đó nít làm đỏ khi ông bỏ này đó nít sẵn nhé lục é còn dây tất cả lục bí đã quạt tê tu sa thá mosi nơi không bị sa chụp con cứ nơi pe để dương dây tu sa tất cả kế bị sa cái mai dương dương dây alo alo đẹp xuống nữa này chẳng tại Japan cái mosi toàn bản này mosi nắng bên này thá về đại dương vậy đủ sao bằng mosi ades nó còn phải chung một quạt để sao còn chung một chẳng ades chẳng còn mosi bopha des khi ông cứ bopha lại cái này chẳng á mosi mos à sâu sâu đây khi ông cứ ades nắng đó vợ ima này là doko deska nơi nào chẳng ima doko deska à lớn nắng nơi nào ima anh ấy so ít nữa so mạnh chẳng ima doko deska à lớn ai nơi nào còn lượng tụ sạp mosimos e desu iman doko desu ka ờ sụt đây anh chơi chắc nhóm cứ e hay à lớn ai nơi nào lục bì còn top còn lượng tụ sạp còn chơi được mosimos gì còn thả ờ sụt đây ima konbini ni imasu ima ni là konbini ni mát đây nhóm bạn đọc này imasu miền chẳng cần giấy thầm ấy à mosimos ờ sụt đây ai lớn nhóm nơi konbini nhóm nơi mát dostan desu ka nó gọi Japan là sao vậy đây dostan desu ka nói chẳng sự thấy cái mình thấy cắt ấy men mình riêng ấy men rồi đấy đâu stand is cả tại anh cắt ấy men đối với hệ của tôi mình a của tôi a nó được không anh a yukata des mình đây thấy lo anh chăng còn đối mình riêng ấy lo cọp chun chăng đối mình riêng cọp chun chăng yukata des a lo anh chăng chút tổ này gai gá arimas chút tổ này gai arimas nó cứ chụp con là sang vậy mình thấy nó không đi ai cọt bán có cọt vô tới vậy tới về để dưỡng trong bằng cái muối á chốt tổ này bằng tịch onegai gái này bằng đọc về arimas này miền chẳng chốt tổ onegai gái gá arimas chẳng có thể lọ bát hay chẳng á nhưng miền rừng trong bằng này bằng tích nha còn dây chẳng toàn bàn ấy khẳng lớn còn dây thế này nơi nó là lớn rồi có thể còn nơi không bị ní hay miền rừng ấy lục e có tỏ tối à yo kata des chốt tổ này gái gá arimas lọ anh chẳng ai miền rừng trong bằng tích đại cả chẳng hay lục bì có tỏ tối hay bát nan des ka miền rừng ấy kia đấy nan des ka nó miền rừng ấy kia đấy nan des ka nó miền mạch viêm mạch bệnh cắt ấy thấy kề miền rừng ấy lại là chẳng toàn bàn ấy lục bì có top bị có top thay
Nan deska đã mình thấy ở bát mình những cái kia đây chẳng lúc ấy có tập từ bên thả mà đã go hang tabete imasen cả đó obento katte hoshi desu mà đã đi nơi go hang tabete imasen nó mình toàn nhà bài đời xa tại mình toàn nhà bài chẳng hay á obento ní bài bỏ off ô katte ní chọn chẳng chọn cái chọn tính bài bỏ off chẳng obento katte hoshi chọn anh tính và bài chọn anh tính bài bỏ off anh tính chẳng lúc ấy có tập từ bên thả nắng ngày đời xa thì nhưng mà toàn nhà bài chẳng anh chọn là anh chui tính bài bỏ off anh tính ba này Obento katte hoshi desu. Chẳng hạn cho anh chị bạn vào tích bàn ấy. Đó hay lục bì của toàn thuế. À, Naruhodo, Naruhodo. Mình đây thay cho phong là sao vậy? Naruhodo. Chẳng hạn, nâng hạn. Chẳng thay. Daiyobu desho. Có toàn thuế. Daiyobu desho. Mình đây thay. Mình bà nhà hay Daiyobu ở đây. Chẳng Daiyobu desho. Mấy thì rừng bà nâng. Tên nhoi bàn đó. Bàn bà nâng mình sấy. Toàn bàn lại nâng. Lục bì của toàn thuế. Naruhodo. Daiyobu desho. Chẳng toàn em bái chẳng đấy nhằm anh tên nhau Daiyobu desho chẳng về lục e của top ta tiết Tempura no obento o katte hoshii desu. Onegai shimasu. Tempura ni a tempura a bompong a ai tempura ko pu bompong ko ai ai ha pa ke bompong ke en tempura tempura ba Japon hop tempura na. Obento ni obento da mien tempura hai katte hoshii chang an ai teing obento da mien tempura na knong nang a nyom. Onegai shimasu onegai shimasu nang ai song pang ai na. Onegai shimasu chang Japon pie nang ko ke san je onegai shimasu chang song pang ai. Ton ban tngok khnie mlong tiet. Có thể nâng nhầm chân là anh chú tinh bài bọc nha đầm miên thang bà rạ đầm miên thang bà rạ được nông nâng á hay xông băng ai ổn ngay xin mà xin tức lục bì của tòm tụi bình hay và ká đi mát ta bát đăng ai đăng ai ato bà ni hãy cho mô tài dô vô tế ska ato bà ni có thằng chân krai bì nâng mô tài dô vô tế ska ở miên ấy tiết này ở miên bánh hai tiết ở miên trăng băng ấy krai bì tinh bì nâng tiết á ato bà có thể nâng chỉ tụ tới clear Japan kì giờ thần dây kì nhớ ở nhà bài nhà ai nãy thử nhà bài nãy thử thử cái cài nhé đối với atua moda yu desu ka dân dân ta chẳng cần ai vừa đứng đó mình đứng ai xem tiếng đó apa này hay tiếng đó chẳng vừa vô lại nâng cứ chọn sầm đại bẹp nâng atua moda yu desu ka chẳng cài từ nâng tiếng cài bây giờ ca tinh bài bỏ nó mình chọn tinh ấy nãy nhé được có mình bằng hai tiếng đấy nè moda yu desu ka tuần bán đó hay lục e của tôi hay mo arimasen bát nâng à mình ai tiếng đây mo arimasen nâng cứ ở mình ai đây ở lên mong nâng à mình ai đây kore dake desu これだけです。あれ、ジャポンが3時にこれだけです。で、みんな言った。たぱんなんえ。これだけです。くあみんなんえててくみんたぱんなん。とんばんらいなん。すみません。お願いします。すみません。おべてよんぱんけよ。おなんがい、そんとはい、そんぱんえな。くりんからんちゃんけ。ジャポンくぎんじゃい。すみません。おねがいします。あいちゃん。たぴろくびごとんとぴん。はい。わかりました。じゃね。のべてぎんじゅうさ。ぺきばとさ。じゃね。では。おねがいします。あいちゃん。chẳng bát nhầm đăng ai cha nè chẳng bát đấy nè phần đăng ai tuần đấy chẳng cả bộ bao nhóm nhầm bộ nữa đó thì mùi mùi hai lớp nhầm ăn chỉ bị dột nhộp ở nữa đó nè là bây nữa đó nè là từ dột làm phí cả para bảo vệ mùi thay tiền nè tuần bán nè nè ta chẳng lục e còn giấy moshi moshi e desu ima doko desu ka lục bì của tuần tuổi moshi moshi ima konbini ni imasu doushita desu ka yokatta desu chotto onegai ga arimasu はい、何ですか?まだご飯を食べていませんから、お弁当を買ってほしいです。なるほど、大丈夫でしょう?天ぷらのお弁当を買ってほしいです。お願いします。はい、わかりました。あとは、もう大丈夫ですか?もう大丈夫ですか?はい、もうありません。これだけです。すみません、お願いします。はい、わかりました。じゃあね。chẳng về cái bài từ sáp cứ bẹp nằng lấy khi ông ăn ở đó thì hay lấy khi ông xong ăn hay bật đá bỏ ở đó thì đóng tiền nhé moshi moshi e desu ima doko desu ka sushi đây khi ông cứ e lấy này nè moshi moshi ima konbini ni imasu dou shita desu ka sushi đây nhóm lấy nó cứ nơi mát nơi konbini ta này mình cái mẹ yokatta desu chotto onegai ga arimasu ôi lỡ anh chẳng nhóm mình đứng trong băng này anh tính hay nan desu ka bạn ấy kia đấy mình đứng ấy まだご飯を食べていませんから、お弁当を買ってほしいです。まださてにもとんやばいで、じゃがにもちゃんないってばいばばいで。なるほど、大丈夫でしょう。おん、ちゃんてえ、ばあ、あんみんなパンハイで、あんてんおいばあんだ。みんな、てんおい。はい、けど、てんぷらのお弁当を買ってほしいです。お願いします。ちゃんないってばいばばばみん、てんぷらのこのなん、じゃが、じゃん、そんぱんえな。はい、わかりました。ばあ、にもだがい。あとは、もう大丈夫ですか?はい、クラブのメンエティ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 
これだけです。グータパンナンエ、パンタパンナンエ。すみません、お願いします。はい、そんとはな、だろんかん、そんぱんぽん。はい、わかりました。じゃあね、バーッ、よくだがい。じゃん、バーッな、ちゃんちゅうくね。え、なんじゃん。ចឹងតួនបានទាំងអស់គ្នាណាការបញ្យល់អំពីតម្រងវិជ្ជាមួយនឹងការបញ្យល់អំពីយកសន្តានមួយនឹងសរុបមកវិញថ្ងៃនេះតម្រងវិជ្ជារបស់យើងខ្ញុំសូមខាតម្រងតិចគឺយើងរៀនអំពីតម្រងវើបទេហូស៊ីដែលមានន័យថាចង់ឲ្យនរណាម្នាក់ធ្វើអ្វីមួយមកឲ្យយើងនឹងមានការបំបីកិរិយាសព្ទទៅជាតម្រងតិហើយបូកហូស៊ីដែលមានន័យថាចង់ឲ្យដៃគូធ្វើអ្វីមួយឲ្យយើងការបំបីតម្រងតិក្រុម1ក្រុម2ក្រុម3និងការប្រយោគឧទាហរណ៍ប្រយោគទី1យកឧទាហរណ៍មានប្រយោគឧទាហរណ៍ទាំងអស់គ្នាផងដែរហើយថែមទាំងមានប្រយោគសន្តានផងមកដល់ចំណុចនេះបើសិនបងអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលវីដេអូនេះហើយអត់ចូលចំណុចណាមួយគុំភ្លេចខមមិននៅខាងក្រោមវីដេអូរបស់ខ្ញុំដើម្បីឲ្យខ្ញុំធ្វើការចេញនៅវីដេអូបន្តទៀតហើយបើសិនបងអ្នកទាំងអស់គ្នាយល់ហើយគុំភ្លេចបង្កើតប្រយោគឧទាហរណ៍នៅខាងក្រោមវីដេអូរបស់ខ្ញុំមិនថានៅលើ Facebook Page មិនថានៅលើ YouTube ទេដើម្បីឲ្យខ្ញុំដឹងថាមានអ្នករៀនចំនួនប៉ុណ្ណាហើយគាត់យល់ប៉ុណ្ណាងាយនឹងខ្ញុំធ្វើវីដេអូសម្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាហើយបើសិនបងអ្នកតែមកថ្មីចង់រៀនភាសាជប៉ុនអត់កាត់ថ្លៃតាមរយៈ Page YouTube របស់ខ្ញុំគុំភ្លេចចូលទៅកាន YouTube មាន link នៅខាងក្រោមហើយចុច subscribe គុកម្នាក់មួយទៅហើយចុចសញ្ញាកណ្ដឹងដើម្បីទទួលបានវីដេអូថ្មីៗផងអរគុណច្រើនចំពោះការទស្សនាវីដេអូនៅក្នុងថ្ងៃនេះបើសិនបើមានកំហុសឆ្គងអំពីការបកប្រែក៏ដូចជាការបញ្យល់ line ណាមួយក៏សូមអភ័យទោសពីសំណាក់ខ្ញុំ admin page setahivlogs អរគុណច្រើនជួបគ្នានៅក្នុងវីដេអូក្រោយអរគុណច្រើន